Umasipala wesixeko esimbaxa seNelson Mandela Bay wongeza indawo ezakunceda amaxhoba entsholongwane ye-corona. Ibala lezemidlalo iNelson Mandela Bay Stadium yenye yendawo ezakusetyenziselwa ugcina abantu ekunzima kubo ukuzihlalela bazivalele ezindlini zabo bangadibani nabanye abantu. Ibala lomgangatho phezulu ngoku izokuba likhaya kwabo bachatshazelwe sesi sifo. Ibala lakumasipala iNelson Mandela Bay yenye yendawo ezingama-37 ezizokugcina abantu abanentsholongwane kweli lizwe. Umnqweno kukwehlisa umthwalo kwisebe lezempilo. Sihleli asenzinto, that is why siye saqonda into yoba masithathe sesigqibo soba kunoba sihlale nefacility right ehleli engenzinto kube kukho ingxaki ngoku masisebenzise istadium. Lo masipala ubizela abahlali ukuba bancedise ngezixhobo ezidingekayo kweli ziko. Siyacela ke sihlaba ikhwele ebantwini baseNelson Mandela Bay njengoba bedla ngokwenza ke futhi into abasincedise basinikeze amashithi abangawasebenzisiyo neepillows abangazisebenzisiyo into bazizoncedisa kula quarantine or isolation site ese-stadium ukwenza abantu esibathathileyo sabagcina pha bakwazi ukuhlala kakuhle be-comfortable bekhuselekile. Isebe lemisebenzi yoluntu lidibene nesebe lezempilo. Zizibhedlele ezingama-30 eMpuma Koloni ezilungisiweyo. Kwiindaba ze-SABC, ndingu-Anda Nqonji, eBhayi.